nekako su mi onda svi govorili šta treba raditi, gdje da stanem, šta treba pjevat. Sad sam ja u toj ulozi da ja govorim šta će se pjevat, kako se treba pjevat, pa evo moram priznati da je baš veliki izazov. Pozdrav svima, ja sam Mali Đuras i pogledajte moje odgovore na 24 pitanja. S malo pjesme. Bez tebe nestaće sunca, druge ću prositi za malo ljubavi. Evo dosta. Moram priznati da je stvarno veliki izazov biti mentor. Pošto mi je karijera počela baš ovdje na HRT-u na Voice-u, bio sam natjecatelj. Nekako su mi onda svi govorili šta treba raditi, gdje da stanem, šta treba pjevat. Sad sam ja u toj ulozi da ja govorim šta će se pjevat, kako se treba pjevat, pa evo moram priznati da je baš veliki izazov. Ali nekako se snalazim, pa evo, imam dobru kolegu, pa je nekako sve lakše. Pa nisu u stvari nikakva očekivanja ko će mi biti par. Nekako mi je, šta ja znam, lakše kad su dva muška. Ne znam, možda sam u krivu, ali muška energija nekako i mislim da će biti full fora to. Pošto smo i jedini muški par u ovoj sezoni Zvijezde pjevaju, mislim da će to biti baš cool. Pa svi se nadamo pobjedi, ali evo, mislim da bitno je da se svi zabavimo i da bude dobro iskustvo, to jest vrijedno iskustvo, pa gdje nas odvede. Popu. Mislim, ne popu kao popu, nego žanru pop. Po čemu pamtim? Po blind audiciji, jer sam se tako uplašio cijelog šova, jer gledao sam prvu sezonu na televiziji i nekako sam se psihički pripremio na tu drugu sezonu. Ali svejedno, toliko sam se bio uplašio da jedva sam odradio tu blind audiciju, onda sam išao korak po korak i evo došao do finala. Tako da stvarno je super iskustvo bilo. Jesam. Družimo se, čak evo, često sam na Krku, tamo su Vjekoslav Ključar i Čeni Jurišić. Pa tamo se družimo i fore. Pa definitivno se vidim kao solo pjevač i na pozornici Eurosonga. Jednog dana ću se sigurno prijaviti na Doru, pa evo, nadam se da ću ja jednog dana predstavljati Hrvatsku na pozornici Eurosonga. Imam, ali ne smijem još ništa o tome govoriti. Snimam album. Ljubav pozlati sve, Igor Drvenkar, Jure Brkljača i ja. Božićna emisija. Vrh. Mislim dijeliti sa Zoricom pozornicu, pogotovo Vela Luci gdje smo pjevali u čast Oliveru Dragojeviću. Nema dalje. Šta slušam? U zadnje vrijeme pop, musical, šta imamo još? Funk i dance. Na repeatu. Ima ih više u stvari. Diamonds, Sam Smith. Bruno Mars, Ed Sheeran. Šta ne bi nikad napravio? Snimio. Šalim se. Šta ne bi nikad napravio? A ne znam, ne znam. Pa dobivam, ali sve to nekako onako podrška da lijepo radim na pjesmama i da prate moj rad, tako da u stvari je to
lijepo čut od ljudi koji prate rad i onda samo ti daju vjetar u leđe da radiš to što voliš. Mislim, čuj mene, jesam. Pa, naravno da mi je drago kad me neko prepozna na ulici i evo, kažem, opet pohvali rad i pjesme, tako da lijepo je to u stvari. Savjet? Da, Žak ovdje koji mi je dao na blind audiciji, ostaje srce i dušu. Volim, evo baš u zadnje vrijeme volim ići pecat ribe. Provod kod kuće. Poruka za kraj. Budite sretni, veseli i zdravi i šta god poželite.